Jisu Khrista kelakelie kenei mu nune süpie se peteko kelhoukesuo chüshüwe. Siro, tsie nu tsükelikelie kemhie di, Jisu Khristae rheila siete, mu puo la vor tuoyakecü, mu sidi la vor u zelietuokecü, kidipuorei Christianmia la hauha u kemerükezhatho sikecü, süsü rei se kepu lakeshü chüwe. Nko tsie keze di kecha chülietuo ma bu. Hieko pete, pete pelhoukeshü teiki keba hieko Puo Jihova. Hieko n za tsüyawe, n sie terhuo kekrei puorei jü. Tei mu kijü chükeshü, themia nu ha rei, n rheimhie nu chüshü. Phoumata, derei noe khriethor zo di, n nuopfüliu bu la tsü rei, hie phusu chü sieshü di. Hie pie se n nuonuo chü lakelie, mu hie bu n pie se hie Kepenuopfü chü lakelie, kidipuorei hie roko si, hieko bu süko sü le kesa di, puotei pete nu n thezie di lhoukeliemia chü phrü hucie di chayawe. Siro, puotei kevra hiekecü tei puo nu zo sirei, hieko bu keze di kepekroliekevi, puorhi kekrei nunu rei kenyü rüsoliekevi, hako peteko la rei kethezie se n tsüya, no ngumezhie di. Hie kecü kemoko vashü, hieko n nei moko chü, hie kele kemedoko zo sirei, hie mhatho mhachüko zo sirei, n zhoko vacie tuoya mu, no süko pete nu, hieko kejü kemoko vashü mu hieko ngumezhieshü di. Tsiedo ha rei, hieko chü kesa lashü, mu hieko chü pekuo lashücie di chayawe. A Niepuu siro, no n ketsi kevi kekhrie ngumezhie zhathorkecü la, kidipuorei hieko khrie di, hie la tsi zokecü, no n kekhrie ngumezhie pie se hieko mia puopuo kecü, ze tuoyakecü, mu khruohishüyakecüko la rei n za tsüyawe. Kijü nu themia kekra, mi tukezhü la rei kemezhie zhü, dzü dikecü la rei kemezhie zhü, siro coronavirus la rei kemezhiekecü chüzhü, siro krüta kesuo la rei Niepuu themia kemezhie phizhü, khe terhü merüzhü, chü terhü chüzhü, siro natural calamitiesko, keki shükecüko sirei, themeko zo sirei, dzü diko zo sirei, hako la themia kemezhie thor bawe. no süko süsü rei ngumezhieshü. Mu hako pete nu, no hieko bu rei meho lakelie tei puo chücie di chaya we. Bahurei hieko Nagamia no khriethor di, tsie ketso, mha kerü haikecü bu vor di, hieko peka perowa mokecü la rei n za tsüya we. Süla hieko bu kethera, ketheza di, n siezemia chükecü monyü, n thezie mu n khrümerü mu n khrüprei n die ze nu, tuo sashülieketuo, lhou sashülieketuo, no hieko mia puo kecü khroshükelie chücie di chaya we. Siro hie kehou hau la rei n za tsüya we, no ngumezhie thor di, hieko bu keze di kepekhro di, n rüso mu n zapu chü vorkelieko la n pezie, hieko pastor mu puo teamko la rei kethezie se n tsüya we, no uko khroshü di uko bu uko kevitho se di, n chatho chalie chü vor thie tsolie, vorkezhüko nu shierei, n Kemesa Ruopfü pie se uko chü pekuoshü, no uko ze tuolie uko khroshü di, uko geinu n za bu zapu zeyie thetsa therpfü chüsakelie chücie di chaya we. Siro hieko donu, Niepuu themia huo chü nyü di kemezhie zhü mu hieko süko la rei cha vorzhü, no süko sü pete za si we, süko mehi melokezhü rei no si we, süla hieko süko sü rei la rei chaya we. Ngumezhie di tsie dau rei, no uko ze ba di, uko rüchü pe, chü, mu si di, n grace, n sufficient grace, no mia uko ngukemezhie süsü, uko la tsi zokecü uko bu le kesa lashü di, u ba zhü geinu shierei n thezie, mu si di, kevi keshürho süsü rei n geinu ngukelie chücie di chaya we. A Niepuu, siro no ngumezhie di, hieko n dieko rünyü la voketuo peteko nu shierei, no n Ruopfü pie se hieko nu chü kesashü, sidi hieko bu, Niepuu, n die hako pie se hie melou nu shüpfü di, n khrümerü mu n pele di, medo nu tuo sashükeliemia chü phrü hucie. Kehou therie nu vo thela ketso se medo kemhie chülie mu, hie tsüphrü luki ki ketuo pete mu, kesuo kenyü pete zo shierei, mu, chü nyü kezhü, mu, Niepuu, mha kekreikecü, u kevü kebu di, kemezhie kezhü sikecü peteko rei, tsiedo rei no phou pesie lashü, chü keshürho lashü, mu chü perhei lashücie di, hieko mia pete khapie n peleshü di, keze kenhurü Khrista za nu n ki hie mezhie molo kekhrotha zhü chashü we. Amen. Kyrgyzstan nunu kenei se di u kehou tsüphrü pete kelushüya. Siro Fountain of Life kitsa nu rei kelukeshü se di nieko pete petsoshüzhie. Teicie die kezie za u kehou kecha mu support se di Kyrgyzstan nu Fountain of Life ze kezie duo di u ki u kru kejüko donu mhachü vorliezhie. Kepenuopfü tshe siro u kehou rei thezie pekreishüyawe. Hieko Fountain of Life nu tsie ki mia 22 kezie duo di mhachü ba, uko themia mia 16 siro hieko mia ramia mia soru. Mu Fountain of Life nu chümeliekecü mhatho kro puo liro, dioba do puo nu Monday mu Friday street work chülieya. Chako nu rhei di u ki u kru kejüko va phi, siro kikru kejü ketsopfü kro puo va philieya. Tuesday, Thursday mu Saturday liro day centre nunu mhachapie uko tsülieya. Mu medical care, süsie rei dzülu dzüva mu pfhemenei, siro uko leshü morokesuoko rei chüpie uko tsüya. Mu puotei hako nu uko ze kehoulie mu dieliekeviu se zhapu chülie vorzhie. Uko donu kechü kemesi tupfü di kemezhie kezhüko la pekuo di hospice puo chü ba, mu license-u pfhe keba dze si phre bate mecie. Fountain of Life Hospice-u liro Bishkek ze kilometer 25 ki puo kepetsekecü rüna kecüyo puo nu ba. Mu rüna hayo nu kepelemia puorei ba mo. Süla siezanuomia ze kepero pevilieketuo la themia puo la kekreikreikecüko ze kese ba. Mu sümhie nhicuko la pekuo di July zha 23 nhie program puo rhüshü. Derei hieko donu nurse pfü puo COVID ta mu huomia sürho phi kemo la hieko dioba do kenie home quarantine chü phirta zhie. Mu mhatho rhüpie kebako kediwate derei puotei kevi puo nu mhatho süko rei chülalieketuo merü bawe. Siro July zha 29 nhie Ministry of Health and Palliative Care Association of Kyrgyzstan nunu huomia vor di hospice-u mehotuo mu uko kitsatie nu positive response ngulieketuo cha mu merü bawe. August zha 2 nhie nu sede di Fountain of Life Day Centre-u khulilatuo. Kecha nu temo zo di hieko la cha kevor peteko pezie mu Kepenuopfü bu ja phipie nieko tsüsashükelieu chücie. Phnom-Penh nu kenei se pastor mu puo ze kezie do di mhachükeba, siro kehou member pete kelushüya. Tsie Agape Home nu uko nhicuko mia soru ba, thenumia die mu thepfumia kenie. Nhicu hako hieko pete keze ki puo nu baya, mu uko pete leshüki nu voya. Mia se ro class 9 nu ba, miapfü puo class 10 nu ba, siro mia kenie ro class 11 nu ba. Nhicu hako merünuomia rei zo mo, huomia u krü puo nei mu huomia ro u krü u khakewa sikecü chü mu mia kenie ro u krü kenie nie ba lo, derei thepu pfüta di u ra balie lhotuote. Agape Home hayo nu rübei zokemo, vocational school, Korean NGO, seyakezha yopuo nu rei vo kekhruohi baya, mu leshüki hayo nu computer course, English, Korean, Chinese, keyboard, süsie u tsütha kebe course hako khashüya. Hieko Agape Home rei nhicuko camp ko rei organize shüya, siro rüna nu rei vo di Sunday school ko sedekecü sikecü rei chüya. Derei thepeu la mhatho hako rei kediwa bate. Siro hieko Thursday nhie hapie u UBC kehou la kechakechü teisozha chüya. Nieko shikirka mu kecha nu rei hieko khruohikeba la, hieko rei teisozha hanie nieko la cha mu kethezie khapie Ukepenuopfü tsükecü teisozha shüya. Ukepenuopfü bu nieko mhatho keviko mho theja khasashü thienyü. Nieko pete pezie thor baya ho. Kepenuopfü pezie, puotei kevi hau rei khawe a tsüshü, tsiu u kehou rei pezie we, a bu share di, kecha li chüliekevi, tsiu puo ketho dieko phrüpie, uko kezaliekevi, puotei kevi a la mezhie. Tsiedo uko ABCC Mission Week-u pemvü di, uko ABCC Mission lieko la chakelie chülietuo. Hakinu kecha ca pengou, süko se kezalie di uko süko la chakelie chülietuo. Tsie ABCC missionary mia 38 ba mu themia kekrei kro puo, kaza chü di, chüpie mha chükeba mia 63 ba. Evangelist mu missionary pete kesa mia 101 ba, mu keze di uko hako la chatuo. Kenieu liro ABCC kehou 110 ba, mu dzülu kepfü tsüphrümia 40,000 kezie zaki puo ba, derei nko donu missionary ro mia 38 zo. Mu uko süla missionaryko bu par salieketuo, u kehou ABC khro 110 keba hako nunu u missionaryko bu parlieketuo la chatuo. Mu kehou hako bu kecha kehou puo chü, tsiu khakeshü nu rei kehou chülieketuo, mu missionary ketsepie uko lieko nu volieketuo, chülieketuo la chatuo. Seu ro, uko cikinu a dze mu, a dono nie zapuko ngushü. Hanu uko a dze mu puo zepfü Asü Mego Sieno Zotso, unie ro vo Bishkek, Kyrgyzstan nu missionary chü ba. A dze ro uko kehou member pfüte mu, Mego Sieno ro, Ministry Hill Baptist Church. Mu uko hau chazhü ki a dono Krose, Cambodia nu missionary pfü, uko ABCC ze partner chü di missionary pfü hau la chatuo. Number diau ro, tsie uko Assam, uko border, kepenuothou sü ze kevü kebo keba thedzeko nu shi ba mu uko hako la situation sako border issue süko la rei chazhü teipuo chünyü. Sie, uko seyieu India, hau nu zorei tsie dzü di di landslideko, sidi themiako kemezhie se keba, thedzeko nu shi ba mu uko kecha thie tei hau nu süko va rükrakecü teipuo chünyü. Thelau nu uko pastor Niu la chanyü, Niepuu die se vor uko ze kezatuo ba. Ukepenuopfü bu puo mhasi kha puo tsüshü, kekuo, ketho kha puo tsü di puo bu, uko rüchükezhü nu, uko mia puo zü chü kethepfü salieketuo la, puotei sidi senyü. Mu tsie mhaca, uko pengouko, süko keze di chalietuo me. Haleluya. Kekhrie kemesa n tsü ba, uko peteko pethe perhu keba kemesatho Apuo Jihova. Kemenü n pezie we, no puotei kevi hau nu, hako bu vor n ze, n kinu chaliekevi. Kemenü hieko ABCC mission work pemvü di hie missionariesko, hie evangelistko, hako mia puo puo zü la kethezie kha n tsüshüya we. No uko khroko khrie zhücie. Uko kere kerü nu no uko chatha zhücie. No uko se mo süzhü theja süu zhü kha uko tsüshü. Tsiu Kepenuopfü no uko chü mo health kevi zhü kha uko tsüshü. Siro kishükinyi se morosuo zhü, u kikru la, u mhatho la, u mission la, se morosuo keba no uko nu, uko khroko khrie shücie. Siro Kepenuopfü uko, tsie uko, ABC khrüko keba kehou hako la cha pekhrie shüya, hie kehou 110 keba hako, hie bu hieko kehou hako bu chakezhü nu, khakezhü nu, tsiu hie lietho ketsepie, n lieko nu khashüliekevi no cha khrüshücie. Hie mia puo puo zü bu, Kepenuopfü hie meseu nu, hie nounyü di, n la nu, n kedi la, n zayie la, hieko bu chüpie n za tsheshükelie shüliecie. Kepenuopfü tsie siro hako, a dze mu, a sünie la chaya. No unie khro zhücie, mia ra nu n zapu chükeba, Kepenuopfü no hako pete si ba unie, u Kepenuopfü mhasiko, n medoko, n kekhrie nunu zapu chükeba hako sishü di, ngushü di hieko nei ba we. No japie unie tsüshü, unie chü mo, tsiu unie thoko nu, mhasiko nu shie no khau tsü di u bu chüpie n zapu chüshükelie shüliecie. Tsiu a donu vü la chaya, no ja puo tsüshü, puo khrieshü, n kenei shie chü pekrau tsüshü, no kevi kesoro shie khau tsüshü, mhasi mhale, tsiu kisinkenie shie khau tsü di, u bu pie n zapu kechü nu thetho chü di n la nu thepfü di thaliekevi no keko khashücie di kha n pele shüya. Kemenuo cie siro uko border issuesko Assam ze di ketherie border issuesko la rei chaya, no hako shie situation hako shie control shülie di kemenuo thepie u ze di themia kemezhie keba, honu la issues hako parta ro themia kemezhie phiatuo borders kebako nu süla, ba rei no hako nu shie, kezhamiako bu, mhasi ka kezhamia tsü di uko bu hako nu shie, kerüchükhrelie di, keze kevi bu uko donu lerlie ketuo la n ki chaya we. Siro kemenuo, uko cie India nu shierei, dzü di, themiako me di mhako hai di, themiako kemezhie se zhü, mu no hako nu shie, hako kemenuo ke control chükelie shüliecie, di themia bu hako nunu kemenuo, kemezhie kebako shie no khruohishü di, hako shie no nature shie control chükelie shüliecie di, hako kha n pele shüya. Tsiu kemenuo cie teiu nu hako pastor niu la shie chaya we. Kemenuo puo, n die se vor kezashüketuo hau nu shie no, ja puo tsüshücie, mhasi ka puo tsüshücie, n medoko no puo nu khashü di puo bu pie par, hako rüchükezhü, hako tarhokezhüko nu, no mhasi khashü di, hako bu süko rünyülie di, n theja ngulie, hie kelhou nu shie hako bu apply chüpie, lhoukezhü nu shie, thepfü sa, süro, hako bu sükie sü di, n medo nu lhou sakelie shüliecie di, mhako pete kha n pele, ketheze kha n tsü Jisu Khrista harkelie za nu, Apuo Jihova n ki cha mu melo shüya we. Amen. Tsie teiu nu uko die kepu topic medzi di Bible ketho die phrüshütuo. Thessaloniako kenieu, Thessalonia kenieu 2 khosüku 1 nunu 12. Puo tsügei thukeba thezho rünyü kemou. Siro hie üpfüko mu siezedzürieko, u Niepuu Jisu Khrista la vorketuo mu uko keze puo mhodzü nu kenguketuo dze hie nie ki puya. Ruopfü die la morei mia die la morei leshü thukeshü puo la di Niepuue teisozha, Niepuu teisozha vorta ikecü die se nie hüwa di nie nu kehoukero chü bata hiecie. Miapuorei bu mha kehoupuo nu rei nieko sewa hie. Kerüzha kecüu mu thezho sanyü kemou, sier perie, sü keta ketuou mia mhi ngu chü par kemochie, teisozha sü vorlie lho tsü la. Puo therho ükezha morei rüsuoyakezha vieko pete petsu di puo thuo puo chü pezhapie süko mho shütuo. Siro puo Ukepenuopfü rüsuokiu nu rei zo balie zo, le balietuo, mu puo thuo puo se Ukepenuopfü ütuo. A hadzü nieko ze keba ki mha hako dze pukeshü nieko silie mote me? Siro puo bu puotei tuo ki parlieketuo la mha kikecü puoe tsie puo kha ba, kikecü puoe puo kha ba se, ba si, kikecü puoe puo kha ba se nie si ba. Kekreilamonyü thezho rünyü kemoe kepekhrieko chü bate, derei puo kha puo die se kebau chü perheiwatuo. Süsie nu thezho rünyü kemoe mia mhingu chü siertuo. Niepuue Jisu tie nunu kepar thesüe se sü penyüwatuo mu puo kevor pengukeshüu thuo puo pekape jüwatuo. Thezho rünyü kemou Satan ze keko se di zasi kethekrükecü doni chü mia kietuo. Mu kerüzhü zho kekra se katatuo kezhüko seketsiatuo. Süko kethoe Sükoe ketho khrielie di kelalietuo ücü chü moketa la. Ukepenuopfü hau la mevi va chü kezha se puo ketsepie uko ki shü di uko bu u ketedzü peletatuo, kethou pele mo di miatho kemo-u neiyakezhako pete pejowatuo. Ukepenuopfü ja puo puo dieko mho khashükelie chünyü. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kehouki nu vorkeba ko shierei kitiekinu Niepuu rüsuokezhü peteko kelhou lashüyawe. Uko thekhrü kesa puo nu la lerliete, süsü la rei u kenei se pushü mu Kepenuopfü thezie bawe. Uko tsiedo ABCC mission zhadu do, sü pemvü di kecha teiko rei seliete, mu sü rei pie se kepesi lashütuo. Teicie kepra August khrü zhadu do kerieu pie se ABCC mission zhadu do idi penyiya. Mu hau teiu nu uko missionary, luki haki Niepuu lie chüketuoko kepenuo nu shierei, kepetse nu shierei, uko la lietho ministry chükezhüko la, mu mission lieko la chakelie sikezhü chüya. Thie sede di uko kecha nunu ko se kezakecü chü votuo we. Uko tsiedo nu uko missionary vü a dze mu a sü unie la chaliete, zha puo u nu sü chücü mese. Uko cie di mission board ki zatie nu, teisonhie, tsiu vatuo ba donu ABCC kecha nunu ko pie se keyiekelie sikezhü rei chütuo we mu unie u missionary luki haki ketuo pete la cha. Mu tsiedo se chakecü kemhie di, Kepenuopfü bu u Angamimia Baptist kehouko donunu missionarymia pese sashüketuo la, süsü la rei cha di uko keze puotei süko sü se vokelie sikecü chütuo we. Ki hau ha rei ze di u missionary pete kelhou seya mu tsiedo a donu mu a dze unie testimony süsü rei rünyü lashüte. Mu nunu süko sü se tsiedo rübei se chakewau mo di, nie kecha nu unie la rei cha bacie. Mu unie rei kelhou seya, uko missionary chükeba, Sito mu Enino unie, Doyapur nu keba nie shierei kelhou seya we, Niepuu bu japie nieko kehoupuorei tsüshükelie süsü chü thienyü. Puketha kemhie di uko thekhrü kesa hau nu la lerliete. Mu thekhrü hau nu shierei, puotei thela nu series u The Best Is Yet to Come, kevitho vorketuo baluo, ikecü series hauha thekhrü hau nu rei chü votuo. Uko keze di series hauha chü vorkelie nunu, nie theja ngulie bakecü pele. Nie kebu keba hurei, chü kemetsükelie sikecü rei chü ba nhie. Puoca si tuolie mo keba hurei, si salie rei ba nhie. Huomia la liro u kebu sako kewa, sikecü rei chütalie vi ba. Derei mhapuorei mo, Kepenuopfü die u phrüsashü liro puocako metsü par salietuo. Morei puotei hau nu, Jisu Khrista pelekelie nu, la nunu u kemerü, kijü hau nu kelhou teiki shierei, mu sie kelhou nu kemerü, kikecü puo ba shi. Süha mu kemeti lakelie, sü reaffirm chü lakelie. Morei Khrista gei n kepele süsü mu kemeti lakelie, chü kethepfu lakelie tei puorei chü ba nhie kecü süsü peleya we. Uko chü vorkezhü hauha ze di, kemerü, u mhodzü tsa kikecü kemerü puo ba shi. Kemerü süsü la, u nei sakokelie, u nei sakokelie tei rei chü ba nhie kecü pele ba. Mu, peteko ki rei, kezhatho mu kemeyietho sü Jisu Khrista la vorketuo, mu kechachie mu kechachie kelhou kemerü süsü la nunu, thie Kijü nu, hau nu n kelhou, n kelhou mhatho, n kelhou rüli, süha puo ca nyi sakokelie, sikecü chü ba nhie. Mu silie morosuokecü sü rei pie se kepushüyawe. Finding meaning in the present, here and now, in the light of the future, the blessed hope. Süsü meyie se. Uko series hauha chüsa votuo. Nie tsiedo nu ler di kerüsuo tei hau nu keze kehou ba liro, u kenei nu nie zelieya. Mu series hauha nu keze di kepekro mu Niepuu die kerü nunu keze kepekro vocie kecü nie ki rei pushüyawe. Nie voketa teiko nu message hau miss shüwata liro, va jowata liro, uko UBC Kohima YouTube channel nu uko sermonko, uko Sunday serviceko, süko sürei pfhüla pie meho lalie kevi ba süla, mha hau va jowata liro, süko sürei pfhüla pie se mehoshü di, kemethulie di, uko series chükezhüu nu kepekrocie kecü sürei pie se pushüyawe. Kevitho vorketuo baluo, liro, kevitho kikecü puo ga? The best is yet to come. So, what is the best? Kevitho sü kikecü puo ga? Kevitho sü liro, Niepuu teisozhau, uko puya, sidi puyakecü kemhie. Morei tsiedo phrükeshü Thessalonia kenieu, 2:1 mu 2 nu ngukelie kemhie, Jisu Khrista la vorketuo dze, mu puo kepelemiako tesü ze se teigei kimho gei khoketuo dze. Kevitho vorketuoe süsü pu bawe. Jisu Khrista zapuzayie chü di nu la va kenieu la vor di, kesiamiako bu rheila sielie, mu süko sü ze teigei kho perieta. Mu sü teigei rhei kebako shierei ze kho kimho geinu keze kese di, la se kijü hanu la cü di, Kepenuopfü kechachie kediu, tei kesa, kijü kesa chülaketuo. Mu sidi kechachie mu kechachie, Jisu kechachie kediu nu puo ze di bataketuo. That is the best that is yet to come. Uko süsü kepushü, uko sü pie uko kemerü chü di thie kijü hau nu, uko kelhou süsü rei lhouzhüwe. Teisozha hauha, uko hauha la, teisozha kevitho vorketuo baluo, uko süsü puyawe. Jisue la vor di süla, thie kijü hauha, history, themia history hauha chü kedi la pie, vi thedze chükecü, sikecü kelhou puo. Kechachie mu kechachie ba siketuo, kechachie mu kechachie diketuo, sikecü kedi rüvie puo sedeshütuo di, uko süsü merüyawe. Tsiedo, kepu vorkezhüu pemvü di nu, mha hauha kepu sashükecü chünyü ba, mu sü liro kikecü puo ga? The greatest danger of the last days. Puotei thelau nu kemichie kezhatho, kemichie kezhatho. Uko Jisu la vorketuo tei penuo bata liro, puoteiu kimhie tatuo shi, süko sü kepu la lakecü chü vorzhü. Thie kelhou nu kijü nu mha doni ni chü sierketuo. Jisu puo thuo pukecü zasi kropuo ngutuo, zasi kropuo puotei thelau nu ngutuo. Jisu Khrista la vorkecü mhodzü, puo kevor tei penuo bata liro, nieko zasi haikecü ngutuo. Uko July Sunday kerieu nu süsü kepuliete, derei lelashü khe. Terhü mu terhü dze, die krie shierei kekra rünyütuo. Seyie puoe sier di seyie kekrei puo petsutuo. Kedi puoe share, kedi kekrei puo petsutuo. Kiüki shükecü, süko sürei share tuo. Pekriekecü, kecüca dzü tsopfhükecü, sikecü rei share tuo. Tsie thie nu zocü, thedze nu sikelie. Kiüki shükecü, kemerie sekecü, thepfü kijü ze kese batakecü süsü pu. Mu puo kekuo rekecü, hie thepfü suru, teicie hau nu zocü, sikecü puya thedze nu. Süko sürei kra mimie zhükecü sie sa mo. Themia khie terhü merü kecüca dzü tsopfhü di pekriekecü. Nieko thedze sikebako, u ki si peviko batuo. Derei thie kecüca kejü, kecüca dzükecü, million thekrie themia sikecü kecüca dzü di bakecü, uko World Health Organization kitsatie thedzeko nu rei süsü silieya. Kechükenyü, thesa, süko sürei kra mimie share tuo. Uko süko sü va cha morei, si phre, ngu phre ba. Mathi 24 nu, Luk nu shierei, Mark nu shierei phrüshü liro, uko süko sü ngulie. Thedze hakoha, puotei thela nu haitatuo kecü hakoha, uko thie 21st century nu lhoukebako la liro, mha kesa mote. Kekreilamonyü pukeshü hakoha, uko mhi ngu nu, uko mhodzü tuo nu, chütsishü, chütsishü. Mu cie sikecü puo, se dzü vo zhükecü la mha hakoha, uko la mha sa mo. Uko teiu zo shierei, uko teiu nu zo shierei mha hako ngu ba. Süsüla, puoca, uko la puoca sü kikecü puo ga. It tells us that the prophecy of Jesus himself is being fulfilled. Jisu puo thuo pukeshü, puo pukeshü, si vortuo, si vortuo kecü pukeshü süko sü, uko mhi ngu nu, süko sü chütsi batakecü, puocau ro süte. Mu Jisu pukeshü, a kevor tei penuota liro, zasi hakoha ngutuo. Hanu zasi süko uko thie ngu bata liro sü, puo kevor teiu penuoko bate mu sü, uko. Süsürei leshü rüvi nie. Süsürei leshü rüvi nie. Uko thedze hakoha phrü. Puotei thela nu kitatuo shikecü süko sü, chü vorkezhü thedze hakoha phrü. Hako rünyü TV nunu süko sü ngu idi nu kimhie bataya. Kemichie, danger ikecü le bataya. Mu sidi, uko puotei thelau nu bata zo monyü idi süko sü kecü kepu sizhüya. U kepusie pu rei, zasi hakoha, puotei thela nu zasiko tuo zo we. Mu süla uko kepukeba, puotei thelau nu vorte zhie nie ha kecü, se kepukeba süsü si tuo zo, ketho zo. Puotei thelau nu penuo vorta zhie. Derei Jisue kikecü puo pu ga. Mha hako chü vorta liro, puoe kikecü puo pu ga Mathi 24:6 nu. Such things must happen, but the end is still to come. Mha hakoha chü molie lho zo, chü molie kenjü zo. Ngukeba hakoha hai molie kenjü zo mu hai zotuo. Derei puotei thelau vor moluo. The end is still to come. Süla u, puotei thelau nu vorta zhiekecü zasi süko sü ngu di, puotei thela puo nu bate nie ha kecü le ba. Derei Jisue pukecü, u hakoha chü molie kenjü. Derei puotei thelau zo moluo. Puotei huo baluokecü pu ba mu sü. A sü pukeba la a siesü, u neiu nu chü di lhoulie vi sü. Sita, silata suowe. Rhorhü rei ba morosuokecü, dojü se ba morosuokecü, Jisue sü pu la mu, pu la la zo. Kekreilamonyü puo, kerügumia kemhie di vortuo, isi die. Puo kevor teiu mia puorei si mo, uko süko sü kepu ba die. Süla sü puoca dojü se ba morosuowe. Puo Mathi 24:8 nu pukecü, hakoha nuonuo va chü kerie kekiko kemhie. These are the beginning of birth pains. Kemezhiekecü kerieko, theriekiko, uko Ketholeshü Kesau nu liro si ba. Romiako leshü nu liro, these are birth pangs. Uko sikecü ngulie die. Uko English nu liro, Mathi 24:8 nu birth pangs kecü süsü se. Süha kikecü puo pu ba ga? Uko thie ngukeba, mu cie rei ngu saketuo, chü vorketuo süko sü, mhapuo thapie uko kie ba. Mhapuo thapie uko kie ba. U nei seketuo, something exciting. Something exciting. Pointing us to something exciting that is to come. And that is the coming of our Lord Jesus Christ. Nuoranuo puo penuo vorkecü, nuoyo puo penuo vorkelie süha kidepuorei u nei shüya. Derei sümhodzü puo zuo-e nuonuo va chü süko sü chüya. Ketse sekecü, chü ketse sekecü rei chütayakecü süsü pu. Uko thepfumia, thenumia mezhie hakoha si tsolie kenjü. Thenumia thuo sikecü, mu mia zuonuoko thuo sikecü zo. Derei siyakecü süsü silie die. Nuonuo va chü chükeshü, süsü zasiu kikecü puo ga, nuoranuo penuo vorketuo tei bate. Mu nuoranuo penuo vorketuo süsü pfhelie kelho chü pete süsü merü baya di. Mu sidi nuoranuo penuolie liro, u neikecü, u kenei tei süko sü chüya die. Sümhiekecü te. Uko cie ngukeba hakoha, nuonuo va chü, chükeba kemhie. Kerie ki, chü morosuokecü, hai morosuokecü, zhote, derei süha, mhapuo u nei thor zoketuo, sikecü puo uko mhodzütsa vorkecü süsü pu bawe. Thelau ta moluo, derei puotei thelau penuo bate. Hauha, puotei thelau nu chüketuo zasi hakoha, kemichie kezhatho, sü rei mo, sü mo. These are not the most dangerous things in the end times. Chü molie njükecü, sikecü kropuo we. Puotei thelau nu, mha kere, puotei kere kezha se puo shierketuo, uko süsü rei pu ba die, mu süha a point kenieu te. A point kenieu te. Kemezhiekecü keretho kezhatho, the great tribulation. Mu sü teiu nu nhü va, voketau Sunday nhie Pastor Visato se zhapu chükeshü, Antichrist. Khrista ngumvü dou, Khrista petsukecü. Morei kethedo di Khrista do lie di vorketuou Antichrist. Hanie ha rei sa. Tribulation nu puotei kere kezhatho. Mu Khrista do lie di Khrista ngumvü nu sünie ha. Sünie ha unie mhatho mu puorhiu kekrei za. Derei hanie ha keze tuoya, keze tha morosuo. Keze mhachüya. Tribulation nu puotei kere süsü kikecü puo ga? Kemezhiekecü, Ketholeshü nu kemezhiekecü dze pu se. Mu Jisue nuo kijü hau nu kelhou ki kemezhie tuo ikecü pu, tribulation. Tribulation, kemezhiekecü hauha. Kepelemia mha kere ze kesekecü. Mha kere ze kesekecü. Kepelemia kelhou nu thepie kemesi ze kesekecü. Puorhi kekreikecü süko sü pu ba, süko sü pete rei pu ba. Süla no thie n pie mesi, n nou kemezhie, n kepeleu la nunu no kepechü ze kese. Morei n kechükenyüko bu n pie süko pie se, n pie chü di n nou kemezhie, no kepelemia puo chü di si ba liro süko sü pete tribulation, general tribulation. Ze keseketuo süsü pu ba. Derei tribulation kemezhiekecü süsü, kenuo puotei thelau nu, kemezhiekecü kere se, tei puo, the great tribulation puo vorketuo. Süsü rei pu sa bakecü, uko süsü ngulie. Mu sü Jisu Khrista la kevor tei, mhodzü tuo ki, puotei sikecü puo siertuo. Uko Mathi 24, 21, 22 nu phrüshü liro, Jisue hauha rei pu die. Kemezhiekecü Kemezhiekecü sü rephi zotuo. Kemezhiekecü sü, the great tribulation sü pu bate. Thie thieze kese kebau rei zo. Derei cierei mha puo re se sa vorketuo, Jisue sü pu di, kemezhiekecü sü rephi zotuo, rephi zotuo. Kijü chülie tse nunu vor tsie ketso sükemhie chü mo mu sükemhie chü lalie lho. Never in history. Chü motuo, mu sikecü rei chü lalie lho. Sü kehou chü rei puotei re sekecü, kemezhie sekecü. Sikecü tei puo vorketuo süsü pu baketa ngulietuo. A great tribulation such as has not been from the beginning of the world until now, and never will be. Sidi uko Ketholeshü nu bau shierei pesikeshü nu phrü la vo liro, hauha pie se teicie 7 kemezhieketuo. Ketholeshü Keweu nu shierei, Daniel leshüu nu shierei, süsü pu, pesikeshü nu shierei, süsü pukecü ngulie. Mu teicie 7 hau nu, themia, kepele nu shierei, kepele nu, ruopfü kitsa shierei, rünuo se, cütaketuo. Sikecü tei kro puo shiertuo. Mu sünu kesuo rei puo kekuo rümiamia, puo thesü rümiamia shierketuo, teicie 7 kemezhieketuo rei nunu pushüdi. Uko süsü si phre ba. Süsü the great tribulation pu bate. Mu great tribulation-u ze di Antichrist-u, Khrista ngumvü mu Khrista doriekelieu. Süsü kikecü pu ga. Süha liro, Satan kekuo, mia puo Satan kekuo se di, puo thuo puo pie se, Kepenuopfü kecü, sikecü pu shierketuo. Antichrist kecü die sü Johan-e, Johan kerieu nu, theza süsü sekecü uko sü ngulie. Mu puoe pukecü, thie Khrista petsukecü, Khrista dorieliekecü, Khrista kevü chükecü, kekra tuote, kijü nu tuote. There are already many antichrists, isite. Mu süla, thie shierei sikecü kro puo tuota zo. Uko tribulation nu kemezhiekecü sü, thie kemezhie keba süko sürei pukeba kemhie, Khrista petsukecü, Khrista kemvü chükecü, sikecü kro puo tuote. Derei puotei thelau nu, mia puo Antichrist. Puo kekuo re se, Satan kekuo pie puo kekuo chü di, puo thuo puo se a Kepenuopfü mu mia pete bu a rüsuotuo kecü mia kemvü chüpie, puo rüsuoketuo sikecü tei puo vorzhükecü Ketholeshü sü pu ba. Mu süha ruopfü, Antichrist ruopfü, thie puo mhatho sikecü rei chüzhü zo. Antichrist ruopfü süsü ketijü siedze kesi die pu, kemeda, mia tesükecü, ketho kemo pie kethokecü, uko kenuo süko sürei kepu satuo, derei sikecü ruopfü mhachü bayakecü sü pu bate. Derei hauha, uko cie ngukeba, ngudakeba süsü kenuo, puo kekuo re se di, mia puo geinu süsü vorketuo, uko ngulie. Mu, puotei kere tribulation teiu nu, the great tribulation, puotei keretho teiu nu, Antichrist themia hauha, puo kekuo re se di, mha kekra sietaketuo süsü ngulie. Ketholeshü nu hauha pie se kerüzakecü, uko ciedo süsü rei, theza süsü rei ngushüte. Kerüzakecü ikecü pu. Thezho sanyü kemo, the man of lawlessness, the rebellion, the man of lawlessness, the son of destruction or the son of perdition. Kataketuo, hauha Antichrist-u pu ba. Uko ciedo, Thessalonia kenieu nu uko süsü phrüshüte. Pesikeshü 13 nu, voketau Sunday nhie, uko phrükeshüu nu, hauha the beast from the sea, dzükezha nunu, mhachü shierkecü süsü pukeba ngulie, Antichrist-u te, Antichrist-u pu bate. Mu Johan kerieu 2:18 nu pukecü kemhie, sümhie di, mia kekra thie tuoketa nyü pukeshü kemhie sü ngulie. Verse 4-u nu a phrülashütuo. Puo terhuo ükezha morei rüsuoyakezha vieko pete petsu di, puo thuo puo chü pezhapie süko mhoshütuo, siro puo Ukepenuopfü rüsuokiu nu rei zole balietuo, mu puo thuo puo se Ukepenuopfü üdatuo. Hauha rüsuokiu ükeshü ki puo interpretation rei kekreikrei kecü rei baya. Antichrist ikeshü ki, sü pu ba nhie, themia sü pu ba nhie, voketau Sunday nhie, uko pastor Sato rei pu ba die, uko history nu mia kekra süsü sikecü refer chü vor. U Antichrist kro puo vor tuowata zo. Kekreilamonyü Ketholeshü rei sikecü kekra kijü nu tuoketa. Khie rei bakecü süsü pu ba. Derei themia hauha sierkecü. Themia hauha sierkecü. Puoe Kepenuopfü thau meseu nu balie di, puo thuo puo sü Kepenuopfü kecü sikecü chü siertuo. Thezho sanyü kemo süsü thie rei puo tho chü bawe. Derei süsü puo reveal chü tsishüketuo sikecü tei puo vorzhie, sikecü tei puo vorzhie. Thie ketsokecü kezha se puo, tribulation, Antichrist mu tribulation dzeu kepushü liro, bau shierei kemezhieketuo kezhatho, süsü Great Tribulation nu kepukecü ki mha kele kekreikecü parya. Mu ketsokecü liro, Khristamia kepelemia Great Tribulation nu, teiu nu kepelemia batuo mo balielho. Süha ketsoya. Hau rei view se baya. Puo liro tribulation mu sedeketa mhodzü, Jisu vor di puo kepelemiako ze teigei khotatuo, uko Thessalonia kerieu nu, süsü mehowate Sunday kenie voketa ki. Mu sidi süko sü ze khota di süsiu tribulation kezhau, the Great Tribulation sünunu sedetuo kecü peleya. Mu teicie 7 sü kemezhiekecü tsiwata liro Jisu süsie puo kepelemiako pete ze lalie di va kenieu la kerketuo. Mia kro puo ro süsü peleya. Süla kepelemia tribulation nu balielho ikecü puya. Huomia liro süse pre-tribulation isiya, puoca tribulation mhodzü. Tribulation mhodzü rapture khotaketuo. Huomia liro puo donu tribulation teicie se di puo tie mese ra Jisu ker di kepelemiako ze khotatuo. Mid tribulation sikecü puya. Huomia liro post tribulation isiya, puoca post liro tribulation sie. Süla sü kepelemiakoe tribulation nu ba di, süsieu Jisu vortuo kepelemiako ze khotatuo sidi puo la cür kedi chüketuo. Kele haikecü, kekreikecü kro puo baya. Derei süha, no n thau kiu shi, a thau kiu shi, süha, metsülie mo liro teigei kholie lho, morei n kepeleu metsü mote, sikecü nie mo. A voketau nu rei sü pu bate sikecü nie mo. Mhapuo metsümecie morosuokecüu sü Jisu la vortuo. Puotei re seketuo, puotei thela zatie, sikecü tei puo, Great Tribulation tei puo vortuo, sü vortuo, süe pele morosuo. Süko sü metsü ba morosuo we. Uko kepelemiako tribulation teiu nu balhokecü mia kekra, mia krau ro sü peleya. Mu sü peleyakecü theologianmiako zo shierei, pesikeshü se ker süsü pu di nu sü pie se u mvüdzeu chüya. No kegiepfü baliekezha a dieu se bakelie la, kijü nu kelhouko dodzüketuo la kemezhiekecü kijü pete nu kevor teiu nu a n se balietuo. A n se balietuo. Puoca tribulation teiu nu, I will keep you. Sü pu bate. John Nelson Darby ikecü theologian mia puo, teicie 1830 teiki, puo verse hauha pemvü di nu, Jisue va kenie vorketuo sü kele sü introduce chüshü. A hauha rei pushüwate derei kekhe bakezhü la ciedo kepu la tha. Mu Jisu kimhu nu cür, pekelieko ze khota, mu ze khoketa sie kemezhiekecü kezhatho sü batatuo, mu kijü nu kebako sü setuo, mu süsie nu teicie 7 sie Jisu la cürtuo kecü kepele kepetha süha introduce shü. Mu süsie tsa hauha kepetha hauha keza se, meyie se vote. America nunu, Americamia bie kemeyie se shü süha. Mu sidi keyie se vor uko rei mia krau ro kele süsü nu baya. Derei kele kekreiu a mi tuo pu mota di kenuou seu keleu nunu pushünyü ba. Kele kekreiu liro kikecü puo ga? Christianmia süsü ze keselie lhokecü süsü pu. Keleu te. Mu teicie 1830 John Darby kecü hauha introduce chükeshü mhodzü centuriesko mia krau liro kele hauha se vor. Süla John Darby view liro kesa sekecü kele sikecü doctrine puo te. Kekreilamonyü 1830 mhodzü ketho dieu pele, ketho dieu se u chatha chü sikecü chü vore. Century kerieu nunu sede di. Mu kepushie puo rei, süko sü early church stand mu view liro hauha ikecü sü puya. Mu sü kikecü puo ga, kepelemiako haidi puotei keretho nu rei phie süko sü rei ze kesetuo. Derei Kepenuopfü uko rüguolietuo. Ketholeshü uko süphra setatuo. Ketholeshü sü pu mo. Uko ze teigei votatuo. Sikecü verse rei ba mo ikecü puya. Hauha view nu bayakecüko. Derei süko sü rüguolieketuo süsü pu ba. Ketholeshü si se mo. Derei phrü sede mu phrüzakezhü teiu nu, kele süha puotou se nhiekecü, sikecü rei lekecü chü ba. Phrü menuoshü liro, sikecü ngulie ba. Kekreilamonyü kepushie puo rei Jisu uko teze, uko süki uko ze khotaketuo. Sidi uko bu kesuo, puotei kereu ze keselie lhokecü sü direct di pukecü sü ngulie mo. Sikecü monyü, keep you from. Sünunu nie se balietuo, Greekmia die nie se balietuo ikecü die hor ki translate chükeshü Bible kesimia pukecü, keep you from undergoing. Sü ze kesekecüu nu, nieko bu sü ze kese mo di nie rüguolieketuo, sikecü pu, or keep you through. Sü ze kese shierei sünu nie rüguo ze voshütuo. Greek dieu nu puoca sikecü nu parkecü pu. Pesikeshü 13:5 nunu 10 ketso phrüshü liro, hauha imply chü bakecü sikecü rei ngulietuo. Terhuo, Antichrist-u, Khrista ngumvü, süsü share, kepelemia pechüketuo, shareketuo, süsü pu. Uko sünunu rei lelie vite, kepelemia sü teiu nu baketuo. Mathi 24, 21, 22 tsüki tsü rei phrüshü liro, Jisue kikecü puo pua. Puotei keretho hau nu, dze pukecü nu puo kikecü puo pua. Siro teisozha süko chü pedzüshükemo sie, we mia puorei kelalie lho. Derei kedakelieko la, süsü kro puo ta, n pu bate, a pu bate. Süsie kepelemia, hasie kepelemia chü shareketuo. Kedakelieko la teisozha süko sü chü pedzüwatuo. Tuo la di, teisozha chü pedzü morosuota. Kedakelieko la. Puocau nu sü, kepelemiako sü teiu nu, rhei ba di Great Tribulation ze kesekecükoe, kedakelieko te. Mu Jisu pukeba puocau liro, süko süla nunu, kepechü kemezhiekecü hauha teisozhako da pedzüwatuo. I will shorten the days. Sikecü rei ngu lalie. Hamhie di, Ketholeshü nu passage kekrei rei ba satuo, uko puotei ba mokecü la süko sü petse di meho balie lhote. Nie thuo la vo di süko sü rei phrü kemenuo lashücie. Khristamia, rheikebamia, haidi hauha ze kesetuo. Kepethamia puo pukecü, thakie nunu pukeshü hauha rei u khruohi se. Mia puonuo puoe, puonuo ketsepie dukan nu shü di puo bu mhakhrüketuo la puo ketseshü liro, prisa pie puo dzie nu shüshü di puo bu vo mhakhrütuo, morei siya. Mu mhanyau puo ma kide puo shi, prisa süde puo pie puo tsüshü di, puo bu vo di mhakhrülie di se vorlieya. Mhakipuo nu rei prisa khatsoshü mo di puo bu vo di mhakhrüliecie di puo ketseshüya mo. Prisa pie puo tsüshü, Se morokesuo, mu sü zieza rei khashü di pulie suo mu, silie suo mu idi, priesa huoyo rükrü sashü di, mhakhrü bu vo mhakhrüya. Kepechü Great Tribulation teiu nu, Kepenuopfü u ya se u rüguo se balieketuo, sümhie kecü nunu rei lelie vi kecü pu mu sü u khruohi se, ketho se nie. Puoe we se morokesuo pie u tsüshü. U ya sü, u rüguo sü, Ketholeshü nu u bu sünunu u rüguolieketuo la chaliecie kecha chükecü nu. Süsü rei pu die, puotei keretho la. Uko süsüko rei, süko sü rei leshü nie, leshü rei vi nie. Mu mha u nei sekecü puo. Sü teiu nu u rüguo shüketuo, u rüguokecü kimhie di u rüguo shütuo ga. Daniel 12:1 nu hauha ngulie. Süteiki Mikael, Michael, teiki dieliekezhau pu bate. Süteiki Mikael kedinuo kezhau, n themiako keyieu siertuo. Süko kemezhiekecü tei puo siertuo. Süsü seyie chükelie therie nunu sikecü vor mo zoluo cü. Derei süki sü n themiako leshüda nu u za thupie kebako kelalietuo. Kerhei phrü leshüdau nu u za thulieketamiako, Mikael teigei dieliekezhau, süha kepelemia süko rüguolietuo shi. Sü rei u nu chü kethepfu thor, sü rei u nou mu thorkecü puo we. Leshüdau nu u za thupie baketako, sü meyie sete. Hau kepuketa ki, no leshüda nu n za thuliete mo? Kerhei phrü leshüdau nu n za thukeliemia puo chüliete mo? Puotei haikecü puo vortuo, vor molie kenjü. Mu puotei sünu, no sünunu talieketuo, sünunu n rüguolieketuo, sünunu n kelalieketuo we, kerhei phrü leshüdau nu n za thukeliete. Uko Mhakechü 16 nu Lidia dze ngulie di. Ketholeshü pukecü Lidiapfü Kepenuopfü khrüprei yakecü miapfü puo. Thelhi theza tie shierei, puoe vi se, puo mhatho, puo lhitho nu, puo mhatho kevi chü. Puo ki rei kevi se puo nu ba, puo kikru rei nei se. Mia pesonyü shie kecü pfü puo. Derei puo za kerhei phrü leshüdau nu ba mo. Derei puo kikemhie kecü pfü puo ga, Kepenuopfü sinyü, interested in God. Sidi Kepenuopfü rüsuoya shi. Uko Mhakechü 16 Lidia dzeu phrüshü liro, puoe zhapu rünyüshü tse, Kepenuopfü Niepuue puo melou khrüshü, isi di. Puo melou khrükeshü mhodzü rei puo thenu kevi se pfü puo. Mha kevi chükecü pfü puo. Kepenuopfü sinyükecü interest süsü rei ba. Kepenuopfü rüsuo rei sayakecü pfü puo. Derei puo nou khrüpie Kepenuopfü tsü mo. Derei puoe Kepenuopfü die rünyüshü tse, Niepuu puo nou khrüshü. Sidi puo mu puo kikru kelalie. Thenu khrüpie Kepenuopfü tsükeshü nunu u za thupie nie kerhei phrü leshüda nu shülie we. No vikecü la, no kenanyükecü la, mhatho kevi puo chü, Niepuu lietho la mha khakeshü nu shierei mephro mevo di khashüya. N kikru nu no mia pesonyü shie, mu vi sekecü la kerhei phrü leshüdau nu n za thulie lo. N nou khrüpie Lidia kemhie di n nou khrüpie Kepenuopfü tsüshü kemo chie, kerhei phrü leshüdau nu n za thulie lo. No n za thupie kerhei phrü leshüdau nu shülieta mo? Mia tsanuo kechümia, mia puonuo mia zuonuo chükebamia, mia krünuo ciki nu chü sedekezhümia, mia kikru sekecümia, khriesarümiako, mia nuonuo kechümiako, n za thupie kerhei phrü leshüdau nu shülieta mo? N nou khrüpie Khrista tsükeshü nunu, thezau thupie, n zau thupie kerhei phrü leshüdau nu shülie we. Mu sidi mha kere kezhatho ha therhiekelie rübei zo mo. Derei kechachie mu kechachie kemerü uko vi thor zoketuo puo vorkezhü sü merü keba, kemerü sü pie no n vie chüliekevi cha sü zo we. Jisue chau, ketho, mu kerheiro. Puo rübei zo we, puo rübei zo we. ca seu mu thelau liro, hauha kepushünyü we. Puotei hakoha rüse kecü shiertuo. Mu kemichie tei kemhie, dangerous kecü kemhie kecü rei shiertuo. Great Tribulation nu, keretho, kemezhietho kecü tei hau shierei kemichie tei kemhie kecü shiertuo. Derei süu ki rei reko kecü, süu ki rei zhako kecü, sikecü kemichie puo ba, mu süu a point thelau we, the greatest danger, the greatest danger. Jisu la kevor teiu mu puotei thela kijüu, puotei thela hakoha dze Ketholeshü nu phrüshü liro, mhapuo metsümecie kecü süu sirei ngulieya. Mha hako pete Jisu la vorketuou thapie süu kie ba. Mu chükecü hakoha meyiemeluo di chü partuo. Kimhie tuo shi, tsü mo mo shi, tsü Antichrist tuote mbe shi, Great Tribulation nu vorte mbe shi ha, kepechü mo mo shi ha, nko cie shikecü tei puo ze kese ba die. Themia kele do ni ni, ketho kemo rei pie se ketho chü di nu, uko kedaru rei pie se kemerie chü di, si mbe shi di mha kebu se ba, puotei thelau nu, puotei thelau nu, haidi u kebukecü chülie lho. Metsümecie di nu, uko ngutuo, obvious, obvious sekecü. Pointing to the return of Christ. Cie ki rei, uko thepe hauha mhapuo meyiemeluo vo ba. Thepeu ki rei meyiemeluoko kecü, metsümecie kecü, Jisu Khrista vorketuo tei penuoko bate kecü, cie ki rei obviousko kecü, uko sikecü ngutuo zotuo. Kepu sie pu rei, Antichrist tuo shierei, themia meyiemeluo kecü puo shiertuo. Ketijü, siedzekesiu, the false prophet. Tsünhie, sünhie mo di themia haute, Ketholeshü pukebau. Puotei thela nu mia puo siedzekesi, ketijü siedzekesimia puo shiertuo kecü sü hau tuote, metsümecie kecü, uko süu sü ngutuo. Mu hako pete, Ukepenuopfü mharhüu nunu chü voketuo, uko süu sü le mota hieke. Mu süko sü chü vor di ta liro, we cannot do anything to stop it from happening. Chülie kenjü. Kekreilamonyü Kepenuopfü puo thuo puo teiu nu, puo mharhüu nunu, puotei thelau nu chü vorketuo süko sü puo sie puo puo di, süko sü chüshüketuo la, süko allow chüshüketuo la, uko sü khalieketuo, Kepenuopfü mhatho morei puotei thela mhatho süko khalieketuo, chülie kenjü. Tsie kijüu nu mha kikecü puo chüzhü shi, süko sü ngu di, kepelemia kimhie di response chü ba shi süko sürei mehoshü liro, u nei se. Very interesting. Very, very interesting. Mu chükezhü hako Kepenuopfü dieu fulfill chü bakecü, süu sü si ba, kepelemiako, süu sü si ba. Jisue situo kecü süu sü pukeshü la. Derei chükezhü ngukeba süko sü ngu di nu, mia kekra u response ro kikecü puo ga. Jisue u bu hie nu keshü sü chütuo bakezhü, uko sikecü ngu lalielie ba. Nie nu kehoukero chüta hiecie, do not be alarmed. Mu uko ro sü tuo nu la vota. U nu kehoukero chüta. Do not worry. Nie nu kemezhie hiecie. Just the opposite. Thenu kemezhie zü ro si la bata. Do not believe false prophecy. Ketijü siedzekesi zhapu die süko pele hiecie. Süko ro pele tsa lata. Ketholeshü kikecü ba shi. Jisu bu hie nu kecü sü chütuo la bakecü ngulie. Morei do not be unsettled, ngu tsiedo verse nu pu ba die. U bu, mha kekrei bu, u hüwa hie nu kecü. Mha hako bu, u hüwa hie nu kecü. Mha süko sütuo, u hü la bakecü. Sikecü ngulielie ba, mo me. U thuo zo shierei sünu, u thuo u ngutuolie ba, nie rei nie thuo, nie ngutuo keba tei rei ngu ba nhie, sitata ba. We react as if these events are dangerous. Puotei hakoha, ngukezhü, chükezhü hakoha, kemichie tei. We think it's dangerous. And that we should fight against them and prevent them from happening. Ndie. Mha süko sü petsu perhie di, süko bu chi vorta suo, Kepenuopfü die nu pukeshü süko sü chüta suo, ikecü sü pie se, uko sü petsu la zhükecü. Just for argument's sake. Jihova vaccine hauha 666 Antichrist mha puo puo kecü number of the beast süko sü pu sete. Mhanunu, mhanunu, sü kethota. Mhanunu vaccine hauha 666 ze kekhe, mha kipuo nu rei kekhe mo zo. Mha kipuo nu rei kekhe mo zo. Derei mhanunu sita we liro, mia kro we sü petsu di nu, doni ni pu ze. Puotei thelau nu si vortatuo we liro sü, why petsu? Simonyü hau de hau, idi nu kemekrie bata zhü mese nie kele ki. Kekreilamonyü Ketholeshü nu pukeshü süsü, tsi vorta zhükecü keleu nu, ta zhü mese te, si mo me. Hau de, chakha chü hie. Puotei thelau nu Kepenuopfü kikecü puo pushü shi sü bu chütsilieketuo la kemekrie ba le chakha chü hie. Number of the beast bu vorta le. Jisu Khrista vorketuo tei penuo bate, sita zhü mese mo me. Derei u nu zha se u nu thepu sekecü kemhie di nu, sü petsu zhü die. Mha sikecüko, themia response, themia u response chükecü nu, sikecü ngu se zhü, süsü rei kramimiakecü zie lho mecie. Mu hakoha kemichie, ikecü rei leta suo we. Jisue mha kipuo nu rei, hakoha kemichie we, hakoha dangerous we. Jisue sü pu mo, sü pu tsü ngulie mo. Jisue u bu hakoha therhie talie, sikecü rei pu mo. Süko nunu tatalie, sikecü rei pu mo. Niethuo nie rüguolie vor rüsü batalie, Jisue sikecü rei pu mo tuo zo. Derei Jisue kikecü puo pu ga, kemezhiekecü tei, bubikecü tei, puotei re sekecü vortuo, sikecü vortuo, mu süko chü molie kenjü zo. Mu puoe puo warning puo, co, silie morosuokecü pukeshü kikecü puo ga, do not be deceived. Do not be deceived. Mhako bu nie sewa hiecie. Sikecümia bu nie sewa hiecie. Do not be deceived. The greatest danger in the last days is not the signs of Jesus' coming. The greatest danger in the last days is deception. Puotei thelau nu, kemichie kezhatho-e, Jisu la vorketuo tei penuo bata liro zasiko si motuo zo. Puotei thelau nu kemichie kezhatho ro kikecü puo ga, kemeda, kemeda, u sekecü, ketidzü, mha süko sü we, Kepenuopfü sü uko bu menuolie nu i ba we. Süla point thela hauha, hauha a main point nu te, a main point nu te. Nko bu keze hauha lesson ba we. Hauha la Jisu pethakelieko, Mathi 24 nu Jisu ketso di, puotei thelau zasiko, mu no la vorketuo tei penuo bata liro zasi süko kikecü kro puo tuo ga idi ketsokecü ki, Jisue puo zasiko si shiertuo terhü kevükecü, terhü, seyie puoe seyie petsukecü sü pu rie mo. Puo pu kerietho, puo diepu kerietho ro kikecü puo ga, watch out that no one deceives you. Miapuorei bu nie sewa molieketuo la rhorhei baliecie. Menuoliecie, sü pu, sü pu. Paul rei uko Thessalonia kenieu tsiedo phrükeshüu nu, va kenie, do not be deceived. Sü pu. Kerieu liro, mha hakoha bu nie sewa hie. Kenieu liro, Satan-e kethedo di, counterfeit chüyakecü, sü bu nie sewa hie. Jisu pethakelieko ki pukeshü kemhie, Paul rei Thessalonia kepelemiako, u kebu kebako ki süsü pu. Mu tsiedo ketholeshü sü uko ki pu ba we. Uko ki pu ba we. Do not be deceived. Deception is the greatest danger in the last days. Satan-e kethedo yakecü, ketho kemo te, counterfeit, ketho kemo te. Puoe suo puo shi, puoe suo puo di puya shi, ketho tuo nu liro puo sü mo. Puoe kemeda, kemeda puyakecü, kemedae puo die pu, puo language ketholeshü, süsü pu die. Father of lies, kemeda kru, ketholeshü si zo. Süla puoe kikecü puo puya shi, puo thuo puo se suo puoya shi. ketho donu liro puo süu mo. Satan-e meda di mia seyakecü. Puo nature liro süte, meda di mia seyakecü, sü puo nature te. He is a counterfeit, and deception is his nature. Satan-e mhaca se nu, mhaca die nu, counterfeit, morei medakecü süsü ngulie. Kerieu liro kikecü puo. Uko tsiedo phrükeshü nu verse 1 nu, Jisu siro hie siezedzürieko, u Niepuu Jisu Khrista la vorketuo, the coming of Jesus. Sü pu. Verse 9 nu, kesuou, the coming of the lawlessness. Tenyidie nu ro süya ha part tuolie mota mo ki shi, a thuo si tsolie mota tsü la lievi. Derei sikecü puo ngu. Verse 9 nu, thezho sanyü kemo Satan kekuo se di zasi ketho kemo u ngo cü chü themia kietuo. Verse 9 nu. Verse 10, mu kerüzhü zho kekra se katatuo kezhüko se ketsituo, kekreilamonyü süko ketho khrielie di kelalietuo cü chü mvüta kecü la. Sünu Satan-e kekuo se di vorketuo coming, dieca süya parlie mo, kekrü pezha seta mo derei Jisu vorkecü kemhie Satan rei vorkecü puo coming. Sünie ha puoe Jisu dorielie. Antichrist ikecü anti-u liro puo petsukecü nu pu ba mo. Derei anti liro instead of Christ. Instead of Christ. Khrista, derei Khrista mo di hau ikecü rhiu nunu Antichrist-u vorketuo pu ba. Jisu vorkecü dorhülie di puorei vorkecü, the Antichrist coming. Sü puo ngulie. Mu vorkecü kikecü puo chüta di vor ga verse 9 mu verse 10 nu. Puoe Satan kekuo se di zasi ketho kemo u ngoko chü mia kietuo. Zasi, counterfeit signs and miracles. Thuyie kesau nu ro ketho kemo ite, counterfeit liro. Thuyie hau mhodzü nhü krodi phrükeshü liro, kethekhrükecü. Kethekhrükecü. Zasi süko sü. Kethekhrükecü zasi isite. Counterfeit hau kesuoe Jisu kechümia chükeshü rhokecü, u ngo mhatho chükeshü, Ukepenuopfü chükeshü mhatho mhie tuo di puorei signs and miraclesko chütuokecü. Süsü ngu lalie. Satan is a counterfeit. Mu zasi hakoa kikecü puo ga, ketho kemo zasi mo. Ketho tuo. Satan rei puo kekuo nunu kechümia chükeshü rholie vi mu sü. Satan rei puo kekuo nunu themia pie kemezhie keba, u pie thupfü kemezhie keba sü lhoushülie vi mu sü. Satan rei puo kekuo nunu we u khapfü keba süko sü khrüpie u tsüshülie vi mu sü. Signs and miracles. Puo sikecü chütuo. Mosa dzeu nu, Faro mhodzü nu vo di, puo Ukepenuopfü puo se mhachükeshüu nu, Faro kedi rüvie nu, themukecüko, magiciansko rei, Mosa Kepenuopfü, Mosa theu se di kikecü puo chüshü shi, sümhie tuo di süko sürei chülie zote. Mhakechü nu Simon, themu akecü, puorei kesuo ruopfü puo puo se tuo. Paul nieko mchie medzi di, puorei situo te. Sidi mha u ngokecü mhatho chülie di, mia pete bu puo ngu di nu, puo mhathoko ngu di nu, u ngo. Kesuo ruopfü ze di mhachükecü. Süla puotei thelau nu, kesuoue Kepenuopfü mhatho mhie tuo di, u ngo mhatho chütuo shütuo. Derei süu sürei menuo morosuo. Mathi 24:24 nu süsü false prophet-u, ketidzü siedzekesimia puo, puo kekuo re se, mia hü seketuo, nanyü krüta puo sierketuo, süsü mha hiekecü chüketuo, sü pukecü ngulie. Mathi 7:15 nu 23 ketso phrüshü liro, sibo puoe puo si kevi vüliekecü dze pu die. Mu süsü pu ker di nu, Niepuu, Niepuu, n za nunu hieko kechükenyü chü kesorshü mo me? N za nunu kesuo ruopfü holie mo me? N za nunu u mhathoko chülie mo me? Ketidzü siedzekesikoe sikecü putuo. Jisue kikecü puo pu ga puotei thelau nu, tuotalie, a nieko si mo. A nieko si mo. Puotei thelau nu, Satan-e kethedo di counterfeit chükecü nu, u ngo mhatho hako nunu rei, puoe kethedo di themia teshü, themia hütuo. Mia kekra hü zetatuo, ketholeshü si zo. Mia kekra hü zetatuo. Mu Jisue kikecü puo pu ba ga, menuoliecie. Do not be deceived. Kekreilamonyü false prophets hako rei, they will have the gift, the gift of healing, the gift of deliverance, the gift of driving out demons, the gift of miracles. Mha phrü batuo themia hako rei. Ketholeshü sü pu bate. Kekreilamonyü Jisu ki vor di hieko si mo me, hieko si mo me bakecükoe, ukoe sikecü chütuo shüte. They had the gift, but not the fruit. But not the fruit. Thie uko, mhado nei neikecü, ze keperhie, ze kesekezhü tei hau nu, mha hakoa ketho mu ketho kemo, kesuoe kethedo di chükezhü süko sü, hakoha meho monyü morosuowe. Mia puoe puo mhaphro balie vi, derei puo siu ba mo mo ga. Sibo keviue puo si kesuo vüshüya mo. Ketholeshü si. Sibo kesuoue puo si keviu vülieya mo. Derei ki sibo kesuo rei pejo rükrie nu puo si vü seliekecü kemhie di u mhie mengu nu sikecü ngutuo. Puotei thelau nhie, hakoe, a n si mo, tuota le, Jisue siatatuo shie, a kemerie, kemerie, leshü liro. Sikecümia bu u sewa suokecü. U siu ba mo mo ga. U mhaphro rübei zo mo di, u kelhou nu puo siu ba mo mo ga. Ketho siu vülie ma ba mo ga. Uko süko sü ketso sekecü, ketso kraukecü, chü morosuokecü teiu nu we. Medakecü seu kikecü puo ga. N lhou va Sunday nhie, Visato hua pushüwate, derei Khrista di pushüwatatuo. Sü liro, Puou, Nuou, Kemesa Ruopfü, uko the Holy Trinity. Süsü nguliete. Puou, Nuou, Kemesa Ruopfü. Puotei thelau nu, Satan rei, puo Trinity puo se di the unholy Trinity. Mesako mo, mia seko. Süko süko puo ga, Satan, tinhü te, the dragon. Süsie Antichrist-u, the beast. Dzükezha nunu shierkecü, süte. Süsie the beast kekreiu kikecü puo, kijü nunu shierkecü, false prophet-u. Father, Son, Holy Spirit, süsü dolie di nu, Satan-e, sü counterfeit chü di, Satan, Antichrist-u mu ketijü siedzekesiu uko mia se keze di nu, Kemesa Ruopfü, Puou, Nuou, Kemesa Ruopfü mhatho chükecü kemhie, uko rei shi di kethedo di mhachüketuo tei puo vorkezhü, uko süsü ngulie. Mia se hakoha keze di the unholy Trinity. Satan-e sidi medaya. Sidi kethedo vorya. Kethedokecü dieu kikecü puo ga, the mark of God versus the mark of the beast. Mark of the beast. 666. Number süha thie bie kemhie sewate ngo. Bie kemhie sewate. Sü liro kepu sezhü. Sü liro keprei pa mu le di nu, uko doni ni chüwata zhie. Derei Kepenuopfü zasiu sikecü puorei ba zhü si ba mo. Uko Daniel 7, Pesikeshü 7 nu phrüshü liro. Pesikeshü 7 nu phrüshü liro, teigei dieliemia mia die ngu. Mia puoe sier di nu, zasi, süsü Kepenuopfü zasiu pie se kepelemiako, kemesamiako, süko gei süwakemo ki, thatsako, siboko pekawa hiecie, idi pu sierkecü zasi süha. Sü pie se kepelemiako gei vüshüte. Sikecü zasi puo ba. Mu zasi sü baketamia, Satan zasiu, mhachü zasi süha, u gei vülie lho. U gei vülie lho. Zasi hanie ha rei lekho kekreishüya me? Kepenuopfü zasi rei pie uko teikhie gei vü. Satan rei süu dolie la di, puo number pie themia teikhie gei vü. Derei kekreikecü ro kikecü puo ga? Kekreikecüe Kepenuopfü zasiu liro puo ruopfüu te thie uko la liro. Puo Kemesa Ruopfü uko Efesa 1:13 nu sikelie, puo kemesa mohor pie puo pelelieketamia gei puo Kemesa Ruopfü mhoru vüliete. Kemesa Ruopfü u gei bate. Number rei mote, ngu rei mo. Derei zasi süsü teikhie gei vülieketa kemhie nu lelie vite. Mu sü vülieketamia kechachie mu kechachie kerhei katalie lhokecü, kerhei, uko kemerü se kepukecü süha, vithoketuo tei puo vorkezhü sü pie u vie chüketuo, u kayie sü süte. Derei mhachüu zasi ho liro kikecü puo ga? Süe enslavement. Sikecü rübei zo monyü keka nu ze votaketuo süsü zasiu te. Original mark ro kiu ga? Kepenuopfü mark-u. The mark of God. Sü original mark-u. Kesuoe sü dorielie di, Kepenuopfü dorielie di, puo number sü pie se mia gei shüketuo, uko süsü nguliete. Kesuou, mhachüu zasi hauha, hayo pushünyü. Hauha liro, u silieketuo zasiu te. Mu zasi sü tupfülieketamia, süko pechülie lho. Süko bu kemezhielie lho. Süko bu mhakhrulie vi, mhazelie vi, lhou rü di lhoulieketuo. Identifying mark rübei zo mo. The mark of the beast is an identifying mark, yes. But it will also deceive people as a mark of convenience. A mark of convenience. Sü zasi sü tupfülie mo liro kemezhieta die. Sü zasi tupfülie mo liro odd even days ko medzi tuo di puotei kekrei nu talie lhota die. Sikecü rei puo nu lelie vi nhie. Sü zasi tupfülie mo liro bank nu a bu le lhote. Sü zasi tupfü mo liro a business talie lhote. Süla zasiu tupfülietuo mu. Zasiu tupfülieta liro, siesü, mha pete rüthorte. U gari ki government notification nu, permission nu dalieta si rüthortuota zo. A sü pie number of the beast tu medza mo. Government permission nu, derei le vorkelieu pu thashü zo. Number of the beast we süki rei kemerieko we. Süki rei kemerieko kecü puo te. Now, do not be deceived. And do not be deceived by these things, including the mark of convenience. The mark of convenience, hauha. Uko si pevi se ba we. Thie u donu shierei, hauha in a very small scale. Hauha ze keperhie bate. Mu sü kikecü puo ga, vikecü, puotoukecü, mesakecü, diethokecü, süko sü se lhouketuo, mu sü sü se di u mvüdze chü di mhachüketuo, chürethorte. Chürethorte. Mu si vo di nu, no mhatho sü chütuo liro, no situo liro, no election nu letuo liro, morei no theli sikecü chüta liro, n keleu chü di chülie kenjü le, n keleu se di talie kenjü le. Mhapuo chü mo liro, get the mark of convenience. No silieta liro, ci zo le. No n thuo chü morei mia thuo chüshüwatuo le. No sü pie di n pejolie lho le, mhapuorei mo le. Khrieshüwaliecie. Medaliecie. Medaliecie. Kethokemo puo puoliecie. Mha mo le, meyie melou mo le. Ikecü convenience. Uko thie, sikecü ze kese ba mo me. Sikecü ze kese tuo ba we. Sikecü multiplied by 100 times. Puotei thelau nu. Puotei thelau nu tribulation teiu nu, kemezhiekecü teiu nu, uko sikecü ze kese die. Süe, rüdalie lhote. Phie sü ze kesekecümia we, rüdalie lhote. Uko compromise, the spirit of compromise. Thie ngukeba hauha. Khriepie kesuo tsüwa, khriepie kethokemo tsüwa, khriepie puotoukemo nu khashüwa bakecü hauha. Nko thie ngukeba hau, kenuo phie, keretho, süsü rei ngu la zotuo we. This is the greatest danger, the danger of deception. Verse 2 refer chüshü di puo thela chülietatuo. Timothi kenieu 3:1 nunu phrüshünyü. Mhakoe rünyüshü, mhakoe phrü di tsolie khe. Ketholeshü sia zo le, u zo le, siba hie khe. Siro teisozha thelatsa, u dzü kezi chü zokecü tei vorketuo rükralie. Sükisü themia uthuo u zazhü kepfü, raka kemehou, kemelha, kemiako, mia thepesuo, u krü die ze kemvü, mia thezie kemo, mesa kemo, nu sünu zie kejü, mia kejo va mvü, mia tha mia mele, u kekhalieyakemo, u zho kesuo, mha kevi rütsekecü, kelhiekecü, mia die rünyükemo, kemethuo, tsiu Ukepenuopfü khriekecüu ki rei, uthuo u nei u nyü chünyü kuokecü siertuo. Kizüki puo shi ba, puotei thelau nu. Süko, chazou tsa Ukepenuopfü khrüprei mevi va. Chazou liro. Derei kekuothou melieya. Having a form of godliness, but denying its power. Kemeriethor. Kemeriethor. Mu thie uko sikecü nu ba mo me. A form of godliness everywhere. Derei Kepenuopfü kekuo sü meliekecü. Puotei thela nu. Sükemhieko therhietalie. Süko huomia ngumelie mia kinu vo di mhalekemo u kephoumako la, u keraketuo thenuko, u mengu nieko bu, u meshü ze tuoketako selietatuo. Siker di verse thela nu. Derei süko ta pecie ba zo volie lho. Kekreilamonyü themia sünie tuoi. Süliro Jani mu Jambri dze pu bate, sünie tuoi themia pete uko kesuo ngu parta zotuo zü la. Everything will be exposed. Deception bakecü süsü rei expose shüketuo. Puotei thela nu haikecü vorketuo. Mu kecü tsiedo phrükeba u nu. Kimhie morosuo shikecü mha dieca kenie sü ngulie. Ker di verse 10 nu, verse 10 nu. They perish because they refused to love the truth and so be saved. Kethou khrielie moketa, kethou ngupie u neilie moketa. Mu sidi u kelalie moketa la nunu kate. Isidi. Kaketako shükro puo ga. U sekecü, kemichie kezhatho. Kemichie kezhatho nu tuoketamia. Sünu sü pie u zho chü tuoketamia. Khrista siliekemoko rei zo. Derei, the greatest deception, the greatest danger, which is deception. Sünu tuoketamia. Süla kimhie morosuota ga sü, ketho khrielie. Love the truth. Ketho ngupie u neilie, ketho mengulie, ketho khrielie. And be saved. Nie kelalie. Kelakelie sü pie nie vie chüliecie, sü pu ba, silie liro, katalie lho we. Sermon message hauha nu. Seu bu lhoulieketuo, seu kelhou nu apply chüketuoe sünie ze. Love the truth. Ketho khrielie, kekreilamonyü kemedau, kedovakecü, rümiamia vortuo zhükecü la. Love the truth. Delight in the truth. Thelau nu, verse thelau nu pu die. Mha kesuo nu u nei baketako phieta puo nyü, ketho nu u nei kebamia chükhe. Mu mia sekecü, morei kemichie kezhatho hau nu takeliemia, sü sikeliemia, sü therhiekelie mu, kekreimia rei chathapie, sünu takeliemia chü thienyü Niepuu bu japie, puo die kezakeshü, ko mu gei sükelie chüte. Kecha chüshütuo. Kekhrie Niepuu Jihova, n pezie we, no hieko bu puotei haikecü nu lhou, mha kekra lepie u zie dzü u kemha kecü rei chü kecü tei. Kimhie tuo shi, thenou suokecü, kemezhiekecü, sikecü tei ze kese. Derei n nuo Jisu Khrista la nunu, hieko bu haikezhü tei donu shierei, hieko kemerü nyi di, kemerü kenyimia chü di lhouliekevi, no n die nunu thapie hieko kiekeshü hako la n pezie we. Süla Niepuu kemerü hau se di hieko bu thie kijü hau nu kelhou ki lhoukeliemia chücie. Puoteiu rei miamia vorketuo, süsürei hieko n die nunu tsiedo ngu lashüte. Hieko bu süko süla michie, süko süla thenou kemezhieketau monyü, no tsiedo hieko ki pu keba kemhie, hieko bu tsolie morokesuo. Mha süko sü bu hieko sewa suokecü, mu kesuou dorhü mele kele kemedoko süko sü bu hieko se ketsiwa suokecü, hieko bu süu nu rholie morokesuo no sü pie hieko petha lakeshü, hieko peco lakeshü la n pezie we. N Kemesa Ruopfü, u pie hieko chü pekuoshücie. Hieko kele kemedoko Niepuu Jihova chü pecoshücie. Hieko rüpuo rüvü baketa teiu nu Niepuu, no süu nu hieko keleu chü perhei lashü, chü peco lashücie. Hieko bu sidi n dieu nunu ngu kesa lacie. Hieko bu ketho rei si kemetsü, mu ngu kemetsü sacie Niepuu Jihova. Mu sidi ketho kemo rütselieketuo, kesuou nunu talieketuo, Niepuu no hieko khruohishücie. Hieko bu ketho menguliecie. Ketho nu hieko neiliecie. Ketho nu hieko nou mvülie. Hieko bu kelalieketamia chü di Niepuu Jihova la lhoushükelie chücie. Tsiedo n rüsuokelie, puorei kekreikecü nu n rüsuokelie pete la kethezie pie n tsüshüya we. Nune khashüyakezha Ukepenuopfü bu nieko chü kemesa n puwalie. Sidi nie ruopfü, nie kerheiro, mu nie mo bu kru phrezhü di, u Niepuu Jisu Khrista kevor nhie jotaliekelho chükeliemia, chüdziekeliemia, sü pie u vie chükeliemia chü phrecie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashü we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.